Ikibazo ca document de voyage, nivyo turakizi ko ari ikibazo kimaze igihe, mugabo iki kibazo ntitukirabe ko cavuye catuvuye ko iki kibazo catewe, nk'uko twese mwese mwabikurikiranye, nk'uko vyagiye biravugwa ngaha kenshi. Ishirahamwe Contec ryaronse isoko yo kudukorera amapasiporo ku myaka 5. Iyo myaka 5 ya mbere irahera, risaba ko ryongerwa imyaka 5, bararyongera. Mu nyuma ryongera risaba ko ryongerwa imyaka 5, duca tuja muri zuguruzuguru, gushika mbere vyahavuye bongerwa imyaka 2.5. Mugabo tumaze umwanya wose w'urukwegane twagize nabo muri leta, tuza kubaza izo pasiporo iyo zikorerwa, twabaza pasiporo igurwa ngahe, bakanga kutubwira ivyo ari vyo. Mu nyuma niho twabonye ivyo ari vyo. Le bouquet ya pasiporo, kajya ka bouquet vierge, kagurwa amadolari 20. Mugabo tugiye kubaza ahandi abagire batangire kuziduha i bouquet, twasanze ayo madolari 20 ni kuva Contec itangira gukorera ngaha. Uno munsi aho twaronse bouquet, twayironse ku madolari 12. Muce mwibaza rero iyo écart yose abo bantu bumva vyari guca bigenda gute, ingorane zabaye. Nizo ntambara rero twaciyemo, nico catumye ivy'ama ruptures vyose vyama vyaje. Ariko avec la société nshasha yagiraniye amasezerano n'ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, nta rupture izosubira kuba, nta rupture izosubira kuba. Kandi ndizeye neza, ibi vyari bihasanzwe. Turindiriye dernière livraison ya Contec y'amapasiporo 50,000. Nibaza ko naho iza mbere zishika zitacitse umunsi, zishika ejo. Nizo pasiporo za nyuma tuzoba twakiriye za Contec. Mu nyuma tuzosigara dukorana n'iyo société nshasha, ariyo izoca iziraduhereza impapuro z'inzira. Kandi nizeye neza ko atari rupture izosubira kuba. Twakoranye n'abantu bagoye ba commissionnaires, mugabo naho nyene n'aba commissionnaires twakoranye, ariko natwe nyene tubifisemo uruhara, ukuza turavyemera, kuza turavyemanga, kuko sabo Bahindi bazanye iyo mitwe, na twebwe twari twarasizemo imitwe iwacu, bica biragorana. Ivyo no kuvyemanga tukavyemanga, kuko hajya uwemeye ko agwaye aba ariko atera, ariko arakira na buke buke. Ivyo rero no kuvyumva muri ubwo buryo.